Magetsi aulere ndiyo njira yothetsera mavuto ambiri pa dziko. Mfundo yakuti tidzakhala ndi mwayi wopeza magetsi aulere kale pakusintha kupita mu creative society. Izatilola kugwiritsa ntchito matekinoloji atsopano. Izatithandiza kuthetsa vuto la pa dziko lonse monga vuto la chakudya. Vuto limakhudzidwa ndi zinthu ziwiri. Chimodzi mwa izo ndi zachuma, zomwe zidzathetsedwa ndi chitsanzo chatsopano cha zachuma cha creative society. Mu creative society sipadzakhala umphawi, mavuto, kukwera kwa mitengo, ndipo chifukwa chake sipadzakhala njala ya mtundu uliwonse. Ndi matekinoloji atsopano komanso magetsi aulere tikhoza kuthetsa vuto la njala kwathunthu ngakhale pa nthawi ya kusintha kulowa mu creative society. Posakhudzana ndi kusintha kwa nyengo, yankho lake ndi losavuta koma kukhala vertical farming. Ngati mukufuna kukhala ndi tsogolo lotere m'zaka zikubwerazi, ziperekeni kukhala volunteer omanga nawo creative society. Tonse pamodzi timange dziko la mkaka ndi uchi.